Vidyanjali scheme pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo kenangsot school aphan seling phen keron pon. KSA Central Committee kongchunbang Ramsing Tokbi atum pen pherangke amei kepha. Samelangso keparlo Korkanthi alangroi adolong ningkan phli pardet aphi ta patangtedet ajok rat atum keso. Kardom, kadokave KAT News kelang arat don aphan same, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini abirta arju-ik tha. Pini Jangmi niphai 13 arni Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat Hall along Vidyanjali scheme pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo kenangsot school aphan seling fan keron pon. Non kaphang-ok apor ahut school along kenangsot kedo nangji lake seling fan ta isi lo. Laso pen mathadamsi Karbi Anglong Autonomous Council personnel pen pini Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo school aphan seling fan keron asai kedeng. Laso along pini arni Vidyanjali ambassadors pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi, Karbi Anglong Diphu DC Madhumita Bhagawati atum chetongdunsi West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong pangrumpet pen hum 126 school along kenangsot seling fan thanbang atum arideng pi pajirpon. Ke Vidyanjali Auto Brick Song isi abang ke la arti aron mate school education along quality ke abang je aphan, especially abang ke non abang ke jate je fan distribution abang pini kuponlo, penang an donors atum tu social worker atum pen chenglok lapen itum dak secretary pen chenglok si penang an atum pini laso meeting amei along sami itum a deputy commissioner sami nangchetongdun lapen alang sami fan donate lo ingkoi an. Lason athasi penang an adim kachethang ke government pen ahin ke piponglo. Sang, sorry, midday meal pen chenglok lapen school ahem pen kaprek kaprek avarsai kosonsi klem pon nangji ma, facilities an ke kelong nangji, adap an sa uniform akejoi pen, kitab akejoi pen kipi an sami piponlo. Work si sami kedorde kepe hainu lahai adim along ke replace, lahai adim along si lahai fan, ceiling fan pini itum si distribution ceremony itum klem ponlo. Lason a-program kevangji kadokave a-teachers atum sami along tin along jongsi isi a-fan jongsi donate lo ponte lapen kaprek kaprek stakeholder atum pen, social worker atum pen distribute lo ponte lasi isi ni kangsam pon, kedo pon, kedo pon. Sir, mana block wise pini pi pon na? Pini Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong. Hum ko-an bang do-i sir? Pini almost 100. 126. 126. Kedamtang Jangmi niphai 12 arni Bishnuram Phangcho lapen Alex Bey atum aphan hem kangsam kepondet aputhak KSA Central Committee akongchunbang Ramsing Tokbi atum pen pherangke amei kepha. Lasonsi non ason check and balance atum aphan jongsi ahokpet kechokche atum aphan kejongdun pen jail kethap lok pulote kechokche pikang theklong. Lapen alanglitum banghini aphan unconditionally pensi pachok pon nangji pusi KSA Central Committee akongchunbang Ramsing Tokbi pen choningri pon. Jongsi pachok ponpe pulote ahiring tangrak pen chesong pon nangkok pu puta pherangke amei along ningje pon. Itum pini Kalpajari asong ahin pen tongsekot pen bukti bosi pherangke amei kepha nangkok ma. Lake lalo, patumi niphai 12 arni KSA Diphu District Committee amephu Bishnuram Phangcho lapen Finance Secretary KSA Diphu District Committee Alex Bey, alangtum aphan mane labangso Dokmoka lapen Dimapur adak labangso four lane mate krongphli atovar aputhak ke-ongdung atum pini arni anta compensation longlelang, alanglitum komane abangke ahiti longle kachepadam nang, komane atum abangke methang ahem abari alongle kachepadam nang, lasonsi ke-ongdung atum pini arni anta alangtum compensation kachelongji atangka kelongle do-olang. Laso aputhak alamsi kedamtang achiklo pusitame postering pen an nangkorilo. Laso pen thu alangtum abang Diphu District Committee atum abang asapso kasiksak atorak dokok ajoine kachesong deng abang dengpon kedetlo. Lapen ako nithom niphli aphrang alangtum ako postering kakori pen ako kachesong asai angdeng kedengponji aphan chesik chedangponlo. Laso chesik chedangponbom ahut kedamtang achiklo pusitame poster anta ingseklap lasonsi theklonglo, anke patumi dik, patumi dik islom ta lasonsi theklonglo. Lasi alanglitum la Bisuram Phangcho, Diphu District Committee President, lapen Alex Bey, Finance Secretary, Diphu District Committee, alanglitum aphan, alangtum against FIR pisi panep enlo. Kachelongle atum ta dopiklang pini arni, lasi alangtum aphan kipi kepajirpon-etji aphan abangsi choningrilo. Lasi labangso four lane along jut un-e pleng un-e labangso compensation mate beneficiaries atum kipi thekthe, labangso alam ke abangke non het non rai kalilo, aningkan arjonsi labangso alam ke abangke nangklangbomsi theklonglo. Lasi alangtum jasemet pet KSA Diphu District Committee ahin pensi alangtum labangso asai angdeng abang nangklembom vangbomlo. Lasi alangtum labangso four lane atangka la kechopanglim atum, labangso kechopanglim aputhak laso ajoine ase angtong kachibidun ajoinesi alanglitum aphan kenep kangnangpon hem kangsam keveng abangke ningduklo. Lasi choningri le thot le thotlo, CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pusitame, lapen Land and Revenue EM Amarsing Tisso akehai aphan pusitame, lasi alanglitum aphan, alanglitum ta family do, lasi ilitum Karbi hijan mate Arleng hijan angbong, angbongsi chimunjot. Lasi kopi apotsi la isi angtong chibilo pulo tangte alangtum against case pipo, paneppo, hem kangsam vengpo. Lahelo ma ilitum Karbi Anglong ka development ke. Lasi lapu kalidet nangji. Amarsing Tisso akehai pusitame. Lasi neli nanglitum aphan choningri le thot le thotlo. Akehai EM Amarsing Tisso Land and Revenue lapen manpeng kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pusitame, alanglitum aphan untir kepra pen unconditionally pen alanglitum aphan kepajokponji, keloponji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke appeal lo, choningrilo. Lasi kevangjilang arni abangke alanglitum aphan pajokponpe, alanglitum aphan jongsi loponpe pulote, nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen, nelitum democratically way pen pusitame, nelitum chesongpon nangkok. Samelangso keparlo Korkanthi alangroi keparji adolong ningkan phli pardet aphi ta kaselam patangtedet ajok rat atum kesung nang. Korkanthi lapen Langhin constituency ahoi Dongjorabi lapen Birendra Kramsa arong adak kedo Korkanthi alangroi adolong kaselam ningkan phli pleng-etlo. Bonta nonpu anta nujok ikhong ta patangponpelang. Jongdame Gov aron ateng pulote ningkan kethom patangvek nangji pu aron do. Lapen subway sitame wooden bridge pivek nangji. Bonta nonke cheksi don roiroi ajok rat atum jasemet ke rong thomkep arat atum kedam kevang, school college kedun lapen hithi borwa kedam kevang lapen komatne atum ke kachingkoi atum ta do-olo puta rat atum pen nangpachinidun. Sonsi cheroktok arat atum pen Langhin Karbi Anglong Autonomous Council EM Bilimohan Khaklari lapen Korkanthi Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso atum aphan labangso adolong patangpon daprangji aphan kachiningri pedopo. Apu pute. Ningkan thom mak. Ningkan thom ta soselo di. Ningkan phone itu pu he. Te nanglitum labangso ke kachehelat kasiksak ateng pute labangso dolong tangdaprangsi kenai ma, ma? Oh, tangdaprangsi nangpo. Ta no mat, no mat, munte no ningkan si munding no patangde te polam he. Te rong ko-an arat si kachehela along nangtum chini ma labangso ta dolong? Chela arong te dopik la te la te chela te pu, Poisa Ingti arong, pen pu Rovar Rongpi arong, lason Terang arong, son Samelangso lapu. Chelatpiklo mati atovar ta lahai, krongver masi lasi shortcut masi lasi vangrel mati. Te pi pu nanglitum labangso dolong aphuthak? Puji mane tang na tang te pu alam he jo. Alam nang ke lapu-an pen. নাই, নাই, একো নাই। দাদা, আপোনালোকেতো এইটো আপ ডাউন কৰে, কিমান কষ্ট এইটো ৰাস্তা যোৱা? হয়, হয়। হয়, কওকচোন, কিমান কষ্ট হয় এইটো দলং পৰা গৈ থাকে? কষ্ট হয়। হয়, হয়। মানে আৰু বনাব কমচে কম 3-4 বছৰমান হৈ গ'ল। অ, অ। এতিয়ালৈকে মানে কমপ্লিট হোৱা নাই। হয় ন? হয়। তে আপোনাৰ এতিয়া ক'ত যাব আপুনি? মই চামিলাংচু। চামিলাংচু যাব ন? অ। তে কিমান মানুহবিলাক আপ ডাউন কৰে আপুনিতো জানে। জানে। তে এইটো দলং বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? জলদি হ'ব লাগে না এনেকাই থাকক? নাই, মোৰ হিচাপততো জলদি হ'ব লাগে। হয় ন? অ। তে, আপুনি এইটো দলং যে যি কষ্ট, কিমান কষ্ট পায় আপোনালোকে এইটো দলং পাৰ হোৱা, কওকচোন। এইটো দলংটো হ'ব লাগিছিলে, সোনকালে হ'ব লাগিছিল, কিন্তু বহুত দেৰি হ'ল, এতিয়ালৈকে একো নহ'ল। হয়। এতিয়া কি কৰিম আৰু? আপুনি জানা মতে কিমান বছৰ হৈছে এইটো দলং বনাই থকা? আপুনি জানে নেকি? 3 বছৰমান হৈছে নেকি? হয় ন? অ, আমাৰ ঢেণ্ডাঘাট দলংটো 1 বছৰতে কমপ্লিট হৈছে। হয়, হয়। অ। এতিয়া আপুনি কি কয় এইটো দলং বিষয়ে? দলং বিষয়ে এতিয়া কি ক'ব আৰু, মানে সোনকালে হ'ব লাগে এতিয়া। মানুহবিলাক কষ্ট পাই আছে। হয়। ঠিক আছে। ইমানে আৰু। Bak dolo. Neli do ateng te ladak ke kam se kam ta ningkan thom bak dolo bo. Ningkan thom dolo di. Thom bak dolo pu. Ningkan thom an dut ke dut dut pu. Te nangli ahin pen abang ke laso dolong? Neli ahin pen abang laso dolong patang serang na pu paya lo. Acha. Contract bonta chiningri lo pen la EM CM bonta mi tang serang ni. Chiningri dun aja. Tang serang na pu paya lo. Ade kedam lang sung dun lo. Lapu lang roi pen ta mi parkir ta gari ta kejang lang. Bolero gari, JCB pas aku, paphur si, kepang doi pas si par thu lo. Gari ta janglut lo ha? Oh, gari janglut lo, Bolero gari dah ya. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Longkoi Production pen kasonse pon alun Chini Manang pu alun kanarjan non nangkeleji Jangmi niphai 16 arni klangpon-ikpo. Labangso alun kanarjan along lunsepo Bismo Hanse, Sarbamon Kiri Tisso, Priwin Ingti, Harmoni Bey lapen Rustom Lekthe atumsi kelun lapen cheparjan ponji. Producer Babuson Tisso, co-producer Kave Ingtipi, manager Ran Rongpi, assistant manager Monison Ronghang. Labangso alun kanarjan kapaklang ponji lake Riso Aka YouTube channel along. Lasi prapjin pen Riso Aka YouTube channel along humri damra subscribe dam-iknon. Nanglitum han an kachetong chedangji aphan theng lapen tangka kadore lapuson do-ik ma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha chepasung-ik nangnelo. Surya Sigdi Company pen kasonse pon Surya Wood Stove pu along thu, jongsi nanglitum ninghang pulote ilitum Karbi Anglong along Diphu rongsopi Kareng Bus Stand, Bey Computer opposite of IS Office, Lumding Road, Engjai Hotel along joike pen long-ikji. Aphrang ne la NGO abangke, arnisi 200 atheng, 200 puta Diphu along ke 100 pra thekthek ping sini ho, non non pen la sek si, hini kethom na kong. Sitame non ne la use lo pen ke 100 rupees atheng ta 2-3 days nang lo. Lasi kadokave akorte ingjir atum sitame la theklong pen lapen nangtum ninghang pulo tangte la mesen chinilo pulo tangte nanghumri-ik tame. Labangso along thu lake theng hongni hongthom vet penta han an chotun chodang-ik un. Lasi prapjin pen humri dam-ik non Engjai Hotel along. Ansose kachini thule thotji aphan 6000710866 a-number along humri-ik non. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Arju-ik tha, arju-ik tha. Solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan isi birta keme do. Jasemet keduk kelak arat atum aphan lapen theng kadure parpik ahemtun kedo arat atum aphan Surya Company pen kabonda pon gas ason thakthak theng hongni hongthom vet pen han an bang thomkep phlikep atum apharman tun-i-un. Alongthu nanglitum ta ning kehang do pulote ilitum Assam angkang lapen Karbi Anglong along ta avarsai long-ikji. Lasi komatne abangphu abangphi atum ning kehang do pulo tangte prapjin pen avarsai cho-endun-ik hur tha. Bangso alongthu aputhak klardak pen kachiniji aphan 7002981808 a-number along humri-ik non. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Hemari Singnar lapen achor lapente asupo kesodet ajok Singhason Constituency EM Amarsing Tisso anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan 9941438, IFSC code SBIN0003050. Contact number 9365823597. Langhin pen Sarpinpo Kro, KAT News. Tum nangtum pherangke ahin pen kachini alam thile. Ale netum jo chitan chitan chelongle ave, chelang ave. Amatsi chelang thekthedet. Lasi sarpi abang ta ningkan throk anlo mek ave. Amat kaprek avarsai long thekthedet. Songda chor amatsi si chelang thekthedet. Lasi neli ta jun achitu penang pu asap chichar pri pran ata kopi to nangtheng dam neli ta chichinunde. Amatsi neli ta jun achitu pen non anta si chelang avarsai longledetlo. Si akola neli suta ningkan sirkep anlo. Si avarsai me amatsi chelang thek. Nangli su abang kopi koson akeso jatlo? Perelai ani ason. Ai, ani. Si adum lo, si kerung nang. Sida kerung nang. Rong alo, doctor pubi hang, si lang pang pang na amatsi. Nangpini ani si asap suan ke, ani kom. Ta kom ke. Tangte non nanglitum abang kopisi kachiningri ason kebak kangtung? Lasi ajat pen sitame, nangtum aphan nang avarsai nangrap vek tha. Oi, oi. Amatsi ke Amarsing Tisso helo. Si netum aphan nangrap tha pu chiningri. Lalo, netum ke. Ason akaprek alam abang ke kalilo. Laso alam iklo. 1 lakh avarsai nangrap tha. Keso chelang pon. Keso chelang pon. Nanglitum arong amen ke? Archon Senar Arong. Archon Senar Arong. Koso constituency si nanglitum puri lo? Singhason. Singhason constituency. Tin non apu ni abang ke, ningkan throk non an nangplengtanglo pusi pu lasi, ajat ta nangli chechar pon pipin lo ma? Chechar chepo. Neli ke. Non nanglitum aphan ta ase abang arjulong. Abang theklongle neli ke ajat ta. Tangte, la Amarsing Tisso ke hai pen ampara ta kap anu kaprek kelap chohang pon ingtung dolang ma? Neli ke abang pu mata chinine. Aphan tame choningri detpo. Sob avarsai nangrap dun tha. Nan le abang pu ta kachini than. Pini Jangmi niphai 13 arni Parokhowa Medical Gas IB along Nomati Minority Morcha ahin pen thengpi aklim ke-e. Lapen kapangtir asai kedeng pon abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Lakha 16 Nomati Minority Morcha ahin pen paterpi ponsi 44th BJP Foundation Day arni pachetongdun pen thengpi aklimso ke-e. Lapen kapangtir asai Parokhowa Medical Gas IB avaikang along kapaman pon. Bangso asai kedeng pon along aluhi aman pen kachetongdun State Minority Morcha maiphu Sentias Kujur, State Executive Member Minority Morcha pen Peter Tisso, Samson Taro, dun maiphu Karbi Anglong District Committee Minority Morcha, Nomati Mondol maiphu Jyoti Timung, Nomati Minority Morcha maiphu Sebastian Kispota, kongchunbang Rita Ingtipi, Nomati VDC Chairman Britain Manila lapen Nomati Minority Morcha klembangphu bangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen pechunpon. ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি প্ৰতিষ্ঠা দিৱস উপলক্ষে যোৱা 6 এপ্ৰিল তাৰিখে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰতিষ্ঠা দিৱস আছিলে আৰু এইবাৰো যিটো প্ৰতিষ্ঠা দিৱস, এইটো 44তম প্ৰতিষ্ঠা দিৱস আছিলে। আৰু প্ৰতিষ্ঠা দিৱস উপলক্ষে ৰাষ্ট্ৰীয় সমিতি আৰু ৰাজ্যিক সমিতিয়ে সামাজিক ন্যায় সপ্তাহ নামেৰে এটা কাৰ্যসূচী আমি লৈছোঁ। আৰু এই কাৰ্যসূচীৰ অংশস্বৰূপে আজি 13 এপ্ৰিল তাৰিখে আমি প্ৰতিটো মণ্ডলত, আমাৰ গোটেই অসমত 400টা মণ্ডল আছে, প্ৰতিটো মণ্ডলত আজি আমাৰ বিল আৰু জলাশয় চাফা কৰাৰ কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। তাৰ লগতে প্ৰতিটো মণ্ডলে, যিহেতু এইটো আমাৰ 44তম জন্মদিন, আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰতিষ্ঠা দিৱস, গতিকে প্ৰতিটো মণ্ডলে আজি নিজৰ নিজৰ মণ্ডলত, নিজৰ নিজৰ অঞ্চলত 44টাকৈ গছপুলি ৰোপণ কৰিছে। এই কাৰ্যসূচী আমি আজি লৈছিলোঁ আৰু এই কাৰ্যসূচী মই নিজে নমাটি মণ্ডলত আহিছোঁ আৰু নমাটি মণ্ডলৰ পেৰেণ্টছ কমিটিৰ সভাপতি আমাৰ জ্যোতি তিমুং ডাঙৰীয়াও আছে, আমাৰ ৰাজ্যিক কাৰ্যনিৰ্বাহক সদস্য আমাৰ পিতাৰ টিচু ডাঙৰীয়াও আছে, আমাৰ নমাটি মণ্ডলৰ সভাপতি ছেবেষ্টিয়ান কিস্পটা ডাঙৰীয়াও আছে। বাকী আমি গোটেইকেইটা বিষয়ববীয়াসকল একেলগে মিলি আমি আজিৰ এই প্ৰতিষ্ঠা দিৱস উপলক্ষে আমি এটা সভা এটা কৰিলোঁ আৰু আমাৰ যি কাৰ্যসূচী আছিলে গছপুলি ৰোপণ, এই গছপুলি ৰোপণ কাৰ্যসূচী আমি এইমাত্ৰ আমি শেষ কৰিলোঁ। আগন্তুক দিনত মাইনৰিটি মৰ্চাক শক্তিশালী কৰিবৰ কাৰণে বিভিন্ন কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। তাৰে ভিতৰত আমি মন কী বাত যিটো কাৰ্যসূচী আমাৰ হয়, প্ৰতিটো মাহত, প্ৰতিটো মাহৰ শেষৰ দেওবাৰত আমাৰ মন কী বাত কাৰ্যসূচী হয়, 11টাৰ পৰা 11:30লৈকে। আমি এতিয়া প্ৰত্যেক মাহতে প্ৰতিটো জিলাতেই মন কী বাত কাৰ্যসূচী হোৱাৰ আগমুহূৰ্ততে আমি যিবিলাক মাইনৰিটি এৰিয়াত যিবিলাক বুথ আছে, এই বুথবিলাকত মন কী বাত শুনিবৰ কাৰণে মাইনৰিটি মৰ্চাৰ উদ্যোগত আমি ৰেডিঅ' বিতৰণ কৰাৰ ব্যৱস্থা আমি লৈছোঁ। আমি এই মাহত ৰেডিঅ' বিতৰণ কৰিছোঁ কোকৰাঝাৰ জিলাত, যোৱা মাহত আমি ৰেডিঅ' বিতৰণ কৰিছিলোঁ দৰং জিলাত। গতিকে প্ৰতি মাহতে প্ৰতিটো জিলাতে আমি ৰেডিঅ' বিতৰণ কৰাৰ কাৰ্যসূচী লৈছোঁ, যাতে মন কী বাত কাৰ্যসূচীত আমাৰ প্ৰতিটো বুথতে যাতে ভালকৈ হয়। তাৰোপৰি আগন্তুক দিনত আমি মাইনৰিটি মৰ্চা, সংখ্যালঘু মৰ্চাই আমাৰ যিসকল ধৰ্মগুৰুসকল যিসকল আছে, এই ধৰ্মগুৰুসকলৰ লগতো আমি মত বিনিময় কৰাৰ বাবে আমি ব্যৱস্থা লৈছোঁ। প্ৰতিটো জিলাতে আমি যাম আৰু প্ৰতিটো জিলাতে আমাৰ যিসকল ধৰ্মগুৰু আছে, আমাৰ বৌদ্ধ ধৰ্মৰে হওক, খ্ৰীষ্টান ধৰ্মৰে হওক, শিখ ধৰ্মৰে হওক, মুছলিম ধৰ্মৰে হওক, এই ধৰ্মগুৰুসকলৰ লগত আমি মত বিনিময় কৰিম। মত বিনিময় কৰাৰ লগতে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰে কি কাম কৰি আছে, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে কি কাম কৰিছে, ৰাইজৰ বাবে কি কৰিব বিচাৰিছে, গোটেইবিলাক বিতংভাৱে আমি জনাবলৈ চেষ্টা কৰিম। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.